Kave Remi, dir, dir, dir seki ena pou dir la, hein. Mo pena tou long mo lavi pou twa, mwa, hein. Apre ler dite, mo ena soz, reynion marketing avek latet pie ni. Non, to rapel sa tifi mo ti pe text la, la? Lakel, Dain, latet koukouy ouswa soz, larenn mer? To kapav aret apel zot koumsa, silteple? E wi, sete larenn mer. Estelle, li apele, Estelle, ok? E linn text mwa, linn dir mwa li anvi sorti avek mwa, me mo bizin aret koz avek twa. Ah, me korek sa, frer, sa kou sa dekout, ravi nou'nn zwenn, bonn kontiniasion pou to lavi de koup. Me kot to pe ale? Mo'nn aret koz avek li. Kifer, Remi, ayo? Me parski to mo work wife. Remi, mo'nn dir twa aret dir sa, dimoun pou krwar nou ansam. Nou kamarad, kamarad. Donn mwa to telefonn. Alo, fi, mwa Kave, se sa? Lous Larita, ha. Ofet, mo ti anvi enn zafer kler ant nou, ant Remi ek mwa, pena nanye, ok? Good? Ale, sel zafer mo ena pou dir lor li, li mari pares, se enn gro pares dernie degre. Si so mama pa repas so simiz, li vinn travay avek simiz pa repase. Hein. Ale, bye. Felisitasion, to ena enn kopinn, ek demin to pe dezenn avek li midi. Ale, bye. Me demin mo pa kapav. Parski pri kraze pe kontigne, pe donn bal kot Galaxy. Ena ziska 50 poursan off lor enn variete prodwi, kouma televizion, elektromenaze pou lakaz ek lakwizinn, ek bann everyday essentials. Li valid ziska le 2 out 2026 e li dan tou magazin Galaxy e lor galaxy.mu. E, to fatig mwa, mo pe ale mwa. Galaxy. Upgrade your life.